Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbana hablana ilman wa hikmatan tawaffana mu'minina wa alhiqna bis-salihin. Wa subhanallahi walhamdulillahi wa la ilaha illallah wallahu akbar. La hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Assalatu wassalamu alayka ya sayyidi ya Rasulullah. Assalatu wassalamu alayka ya sayyidi ya Habiballah. Assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullah wa barakatuh. Qala al-musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi bid-darain amin. Fasal pada menyatakan rukun mandi dan dikata pula fardu mandi dan wajib mandi. Fasal selanjutnya membicarakan masalah rukun mandi. Mandi di sini adalah mandi junub atau mandi hadas besar. Bisa juga disambat fardu mandi, bisa juga disambat wajib mandi. Berarti ada 3 macam bahasanya dengan maksud yang sama: rukun mandi, fardu mandi, wajib mandi. Supaya nampak kita tahu ini, supaya jangan berulang. Nya ada orang baka karasan ujar saikum, kami belajar rukun mandi itu sekian. Ujar saikum kata itu lain rukun mandi, itu fardu mandi. Datang nang saikum lain ujar itu fardu mandi, itu lain wajib mandi aja, sama dia bodoh ketiganya. Ya kalau lah maksudnya ketiganya kada paham. Kenapa? Karena aturannya rukun mandi, fardu mandi, wajib mandi itu sama. Cuma nang ini kada tahu, tahunya sebuting aja, tahunya rukun mandi, nang seikong tahunya wajib mandi, nang seikong tahunya fardu mandi. Itu pian pahamannya. Iza ittasa'a ilmur rajul fil afaq, apabila luas ilmu seseorang dalam alam, luas ilmunya, luas bahasa orang ini cakrawala berfikirnya luas. Qalla i'tiraduhu 'alan nas, maka orang itu jarang mahwali orang. Nya paham? Nah, nang katujuh mahwali orang ini orang pahwalan. Orang yang sedikit ilmu lalu mahwali orang, kita harus biasanya orang hanyar mengaji 2-3 bulan sudah bayinya pandir. Orang yang sudah 10 tahun mengaji berandai hanyar 2-3 bulan mengaji bayinya pandir. Biasa kalau lah napa yo istilah peribahasa kita, napa yo belajar tong kosong nyaring bunyinya. Tuh biasanya bila orang dolah banyak pandir, pina pemustinya tuh kosong.
bisa itu kosong tuh, karena tung kosong nyaring bunyinya. Mun orang hibak tuh hibak lah balik tuh hibak kalau lah kada tapi bunyinya. Ini bisi tabungan ketangkang jarna nyaring banget bunyi gugur. Kada tapi bisi coba ini nah bunyi buat kada ada bunyinya hibak tuh. Kada ada bunyi dibuat tabungan tuh. Nah lalu bermula rukun mandi yang lain daripada mayit, yaitu dua perkara. Rukun mandi tapi lain mandi orang mati lah. Berarti ini mandi junub, mandi haid, mandi nifas, mandi wiladah. Tuh. Berapa rukunnya? Berapa wajibnya? Berapa fardunya? Dua perkara. Dua perkara. Bukan ada banyak. Saya ingatakan nih bila dua ini ada ingat terlalu banget. Pertama niat. Karena hadis Nabi innamal a'malu binniyat. Sahnya amal itu dengan niat. Mandi itu ibadah lah. Mandi junub itu ibadah lah, ibadah. Mandi nifas itu ibadah lah, ibadah. Mandi wiladah ibadah. Mandi apalagi mandi haid itu ibadah. Nah karena ibadah memerlukan niat, wajib berniat ibadah Pak. Lain kada ibadah. Mun kada ibadah tuh kada berniat kada bapak. Napa yo contoh lain ibadah kada berniatan kada bapak. Cuma mun berniat bagus lagi. Contoh mandi ibadah lah, mandi biasa tuh, mandi pagi dan sore tuh kada ibadah kalau nah kada ibadah. Makan bang ibadah lah kada jua. Goreng bang ibadah lah kada jua. Kerodong bagus bang ibadah lah kada jua. Alah kerodong syar'i ibadah kada jua. Nah ibadah tuh nutup aurat, nutup aurat. Nah bila inya kada beribadah lain ibadah tuh kada membutuhkan niat sahnya. Tapi bila diniatakan baik jadi pahala. Kayak makan, berniat makan jadi pahala. Jadinya jadi bernilai ibadah walaupun tadinya kada ibadah. Makan itu kan gawian adat bukan ibadah. Buktinya orang kafir makan, binatang makan, apa aja makan dulu. Berarti bukan ibadah. Cuma bila diniatakan baik jadi beribadah ngarannya. Karena nilainya itu dari niat. Kam min amalin ya'malu bi amalid dunya sara a'malal akhirat bi husnin niyat. Banyak orang nang begawi gawian dunia tapi jadi pahala. Gawiannya gawian dunia aja. Main HP itu dunia kada. Dunia kada. Dunia tapi bisa jadi pahala main HP itu. Main pokoknya medsos lah, umumnya medsos kan ngarannya media sosial itu adat ngarannya boleh aja, tapi bila diniatakan baik jadi pahala. Napa? Bama maulah statusnya napa? Statusnya nasihat. Niatnya menasihati diriku, mudahan orang yang membaca dapat manfaat. Napa? Statusnya barang aja. Lain ungkapan hati, lain. Ini statusnya nasihat. Nasihatnya tuh apa? Ujarnya bahagia itu kita yang menciptakan. Asal kita dulu kada nang rumah bahagia, rumah ganal kada, banyak duit bahagia kada. Nang penting bahagia itu kita yang menciptakan. Kita nang maulah bahagia tuh bukan siapa-siapa. Nah salah satu supaya orang bahagia, bersyukurlah engkau maka akan bahagia. Bukan bahagia dulu baru bersyukur. Itu mau harapnya lah maulah status
Hanya bersyukur itulah yang membuat orang bahagia. Bila orang tuh mau aja bersyukur terus biar iwak karinga makanan kata bapak talang larang talang tuh umumnya talang ya kalau maka talang betanak tambah napa tambah tambah jaruk terap waduh lomboknya biar 3 biji ya lombok parawitnya aranya kemarin menyiut dong sudah tahu aja pada darah tinggi lawan apa lawan kolesterol tahu aja sudah kada kau ajar nangaran hati handak nang menangaran hati handak ditulusakan terus iya nang daur hanyalah nyaman artinya kita nang maulah bahagia tuh kita maulah tapi syukur nah apanya aja bila bersyukur kita syukuri jadi senang bukan senang dulu baru syukur ada kita nih senang dulu anyar syukur berduit dahulu anyar syukur ada orang bersyukur dulu berapakah duitnya itu nang penting boleh. Jadi orang nang baca status ini alhamdulillah najar dapat ilmu. Nah kita nang niat bagus tuh dapat pahala. Makan niat mensyukuri nikmat Allah, niat supaya nyaman beribadah, gitu tuh. Dan niat nang bagus lainnya pahala. Guring mana nyaman, berniat niat napa karena Allah menenangkan menyemanakan awak mengistirahatkan awak supaya nyaman beribadah karena kada nyaman biar beribadah mun kepala nyut nyaman kada ya kalau makanya perlu istirahat perlu goreng supaya napa supaya nyaman beribadah inya di agama ni pian 3 nang sangat penting 3 kita ini wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun kada ku jadikan jin dan manusia kecuali untuk beribadah ya kalau kita ini akan beribadah besi harta akan beribadah besi duit akan beribadah ini akan beribadah aja cuma ibadah itu akan jalan bila 3 macam ini ada nah bila 3 macam ini kadada sebuting aja kadada kada kawa jalan dengan sempurna ibadah. Nang pertama diri kita nih dulu sehat, afiat, kemudian aman, tentram, damai. Coba diri kita sehat. Lah, diri sehat kita nih sehat, tenang, tapi di sebelah ribut. Bahasa kita negara ini kada aman di sebelah rumah perang kiri kanan perang nah di sebelah menimbai kursi nang sebelah menimbai panci ketongkongan macam-macam bemik nyaman lah kita beribadah kada aman kada tentram kada diri kita kada toh lingkungan kita harus aman nyaman kita ini syukur di Indonesia nih negara kita ini sudah aman tentram jangan dimacam-macami lagi ini ada aja hendak macam-macami ganti jar lawan negara Islam sudah nyaman damai sudah ngapa lagi nah itu lingkungan diri kita perlu nampak perlu sehat coba mun kada sehat nyamanlah beribadah kada nyaman karena covidnya kalau beribadah nah makanya supaya sehat oh ayo vaksin tujuannya nampak supaya sehat nyaman beribadah ada nah di lingkungan aman tentram diri sehat tapi galau nah pikiran mau nyamanlah beribadah nah
Ya kalau diri kita ini penting aman, tentram, tenang, sehat. Bila kita nih di lingkungan di rumah nih tenang, tentram, awak sehat, ya biar sehari pekole 1,5 juta aja ujungan kada sebanyak-banyak kah? Ya kalau kada sebanyak-banyak. Nah, mendengar orang sehari 1 juta, kita ada sebanyak-banyak 1,5 juta gitu. Satu, agama itu penting. Nang kedua, agama itu penting akal sehat. Coba ya, diri sehat tapi akal kada sehat. Iya, kita nih tenang aja di mana rumah nyamannya, kipas apa bahasa orang ini AC nyaman, tapi lali nyaman lah. Nah, kada kau lagi beribadah nih akal kita nih kita jaga jangan sampai linglung. Kita jaga akal ini kita jaga, makanya agama itu mengharamkan minum nang memabukkan, narkoba, minuman keras, obat jinit itu merusak akal. Merusak akal itu akal kebagusan dirusak. Agama wajib akal ini dijaga jangan sampai rusak. Nang ketiga, ibadah kita akan sempurna nyaman berjalan mun harta ada. Mun kada bisi harta di mampaham maulah musalla kada kawa, nukar mukena kada kawa, nukar ini kada kawa, hartanya ada. Nah, makanya kita harus berisi harta. Munnya diri sehat, duit ada, ya kada, akal pikiran nyaman, nyaman ya, kulir juga ibadah. Nah, iya itu dah. Iya, apalagi diri sehat, rezeki cukup, tentram, tenang, lingkungan tentram, aman, damai, di rumah kada apa-apa, tapi kada beribadah, nah apa yun yang dicari? Aneh kalau aneh lagi, kada kawai pengaran koler nih jarna kada kau ditambahi lagi kada benda kalimat koler itu kada kada apa-apa dah kalimatnya koler. Jadi niat ngapa aja telah bilanya gawian kita nih nang harus nang boleh kita niatakan berdulu supaya jadi ibadah. Nah, adapun bila inya gawian itu ibadah, baik ibadah sunnah ataupun ibadah fardu, maka membutuhkan niat. Mandi wajib, haid, nifas. Kalau haid, nifas, junub, kemudian wilada membutuhkan niat, wajib berniat. Nah, seperti diniatkannya dengan hatinya akan salah satu daripada yang lagi akan datang, dan sunat melapaskan dia dengannya seperti lidahnya, seperti dikatanya. Niat itu andaknya di hati, bukan di muntung. Nang kayak apa niat mandinya? Pujasidin hadangi dulu, tunggu jadi bawah ada. Cuma melapaskan niat itu hukumnya sunat. Mun hendak dapat pahala sunat, lapaskan niat itu dibaca. Bila kada dibaca, kada jadi masalah, kada berdosa, cuma kada dapat pahala. Langsung berniat aja di hati bolehlah, boleh. Yang penting niat. Cuma alangkah bagusnya diucapkan dulu. Pertama dapat pahala sunnah, yang kedua liyusa'idal lisanul qalba, supaya lidah kita ini
bacaan kita ini kawa membantu hati. Nah ini nang diniatakan nah eta napa bacaannya nanya nawaitu raf'al jinabati lillahi ta'ala. Tambahi lillahi ta'ala nya artinya sahajaku mengangkatkan jinabat jika ada ia junub, namun inya junub inya berniat sahajaku mengangkatkan jinabat karena Allah Ta'ala. Dah bahasa lain sahajaku mandi junub, sama aja juga sahajaku mandi junub karena Allah Ta'ala. Tuh niat di hatinya tuh. Apabila berniatnya tungguin dulu. Nih anunya dulu lepas niatnya. Atau nawaitu rab'al hadasil akbari. Jadi dibuat akbarnya. Sahajaku mengangkatkan apa sini hadas haid. Nawaitu rab'al hadasil haidi. Sahajaku mengangkat hadas di sini haidi aja nah. Sahajaku mengangkat haid jika ada ia haid. Sahajaku mengangkat haid karena Allah Ta'ala muninya mandi haid. Atau nawaitu raf'an nifasi, artinya sahajaku mengangkatkan nifas jika ada ia nifas, yakni mengangkatkan hukum jinabat atau hukum haid atau hukum nifas seperti yang telah terdahulu kenyataannya, atau diniatkannya mengharuskan yang am. Arti am itu yang umum, yang mengandung ia akan tiap-tiap satu daripada yang berhendak kepada mandi atau berniat napainya. Sahajaku membulihakan tawaf, sahajaku membulihakan sembahyang, sahajaku mandi bagan membaca Quran, sahajaku mandi untuk berhenti di dalam masjid dan betul. Apa tuh? Ada anak bisa baca? Ada anak bisa baca tuh? Apa tuh bacanya? Dan dah doul barisilah dan mentamkinkan halil. Itu bahasa Arab, bahasa fikih tapi diulah bahasa Melayu. Dan niatnya mentamkinkan halil. Nah, kita tahan dulu. Kita nang di atas dulu. Niat sahajaku mandi membolehkan sembahyang, silahkan boleh sah. Sahajaku mandi untuk membolehkan tawaf, silahkan. Tapi nang kebulihannya tawaf aja itu tuh. Menang lain kada boleh tuh. Menghitung ngalihi jar, mengalihi sudah sahajaku mandi junub karena Allah Ta'ala bibasam sudah. Sahajaku mandi mengangkatkan haid karena Allah Ta'ala. Sahajaku mandi mengangkatkan nifas karena Allah Ta'ala. Itu sudah umum bertaan boleh sudah. Ada yang bang hendak berkhusus nih bang, hendak berkhusus. Napa berkhusus tadi? Sahajaku mandi membolehkan sembahyang, sahajaku mandi membolehkan baca Quran, sahajaku mandi membolehkan bagana di masjid, sahajaku mandi untuk membolehkan tamkin halil. Nah, apa tamkin halil? Nah, kada paham. Tamkin halil itu adalah apa yuk bahasa kita tuh,
bahasa kita tuh tamkin halil itu bini-bini berbakti kepada suami, atau bahasa nang belak-belakan bini-bini menyerahkan diri kepada suaminya. Tuh tamkin halil ngarannya. Hukumnya nampak wajib. Ini umpama aja, ini umpama aja. Kasihan laki-laki sekali bini haid 15 hari. Oh mbak jana laki kalawasan aku di lampu setuk nenek mana hari panas. Tondong haid 15 hari haid pulang. Oh mbak jana laki ini. Makanya dia hanya kawin juga nenek. Ya di kalawasan di lampu setuk deh. Mana hari panas belem kada. Ini umpama nih mencontohkan tamkin halil nih. Lalu jam sudah TS sudah tuntung jam 9 pagi. Ujar laki kasih lagi mandi. Oh lawas juga lagi hanyar zuhur jeung bini. Nah kada mengerti ini. Ujar nang laki kasih lagi mandi keburu hujan gina. Kan apa hubungannya mandi lawan hujan? Hujan gak ada kah menandak mandi itu. Nah masih ada paham juga lagi ini nih. Lalu ujar nang laki kasih mandi hagan nampak tamkin halil. Nah hanya belajar kitab tamkin halil. Napa tamkin halil? Untuk menyerahkan diri lawan laki. Lalu mandi nampak langsung aja niatnya saja ku mandi untuk tamkin halil lawan laki. Berikutnya ya junub juga pulang basah pulang mandinya. Itu ini bahasa fikih ini bahasa fikih. Seperti kena ngalih ya, ngalih kalau karena karena hadis Nabi. Tahu kalau pian hadis Nabi. Apa ya hadis Nabi? Iza da'ar rajulu imra'atahu ila firashihi fa'bad. Apabila seorang laki-laki suami artinya tuh membawai istrinya untuk kehamparan barang hamparan apa kah? Pokoknya kehamparan. Agak nampak itu seraja ujian laki tamattu. Tamattu tanya bersedap-sedap, bahasa orang ini bermain cinta. Pak Abad lalu nang bini kada akun lali uzrin kada alasan, uzurnya tuh kada ada, lain mun ada alasan. Lah ngatakan, ngapa jar uzurnya? Namun uzurnya garing, sakit kepala, mun dibawa nenek bebanget teh sakit kepala aja. Nah, yo ini uzur ngarannya. Enggak dijar pada sakit kepala juga. Uzur, banyak kayak uzurnya tuh banyak. Nang uzur, nang apabila memudaratakan dirinya, itu kan uzur. Mau kisah tuh banyak kayak di kitab tuh. Mun bahasa kitab tuh biar tuh bahasa kitab lah uzur tuh bini-bini mulai jaga dakun. Kenapa? Karena nang laki bisi penyakit obalah. Apa obalah? Kibari zakari, kekenalan senjata. La tatahammalu zaujah, bini kada sanggup. Uzur ngarannya aku jadi bini pacang besiupan. Tu
uzur maksud ulun, uzur itu tuh uzur mau garang ya mau. Tahu laki imba menaik nyiur ambillah bapak naik nyiur ya dah rambutan laki menaik nyiur rambutan aduh ngaran rambutan rendah ayo eda naik betapi pulang besilah waraganda kada diwayah pian ngada diwayah habis orang jarang tuh rambutannya betapuan sekalinya. Ya Allah, ini banget pada wajib ini tabuan biar ngada gambangan tabuan biar mengungung naik rambutan. Ayo. Kada seikong bian tabuannya di rambutan nih. Nah, menggalur 5 ikong, masuk 2 ikong ke dalam tapi. Bah. Nah, pada 2 kali rinyut ha. Medua ikong si bangkak bian bangkak itu tak bah ada nyamanan bangkak karena tabuan melarak nyaman lah karena bah yang rajin yang biasa aja ini melarak lalu jangan kada tibang jeneng ini menang gaya itu kada hendak habis saya abang gaya buntal nah itu uzur mun bini kada sanggup uzur ngarannya yo nini ngatakan bian mun kada ada uzur apa-apa telah kada ada uzur lalu pak abad kada kon la'anat hal malaikat dikutuk oleh malaikat mennya malam hatta tusbiha sampai subuh tuh dikutuk oleh malaikat berdosa artinya tuh dosanya besar tapi kada uzur lah mennya uzur boleh aja uzurnya makanya banyak tadi mau dikisah biar banyak kena tuh. Lalu menuntut inya tamkin halil mandinya si bini-bini ini mandi niat tamkin halil untuk menyerahkan diri lawan laki bolehlah sah boleh tapi junub pulangnya tuh mandi pulang dan barang sebagainya seperti dikatanya
nawaitu istibahata syai'in mubtaqirin ilal husli, sahajaku mengharuskan sesuatu yang berkehendak kepada mandi atau diniatkannya mengharuskan yang khas daripada berkehendak kepada mandi, seperti dikatanya nawaitu istibahatas sholati, sahajaku mengharuskan atau membolehkan sembahyang, atau diniatkan dengan katanya nawaitu ada fardhil gusli, sahajaku menunaikan fardu mandi. Di umum adalah nang mandi haid nifas junub niatakannya sahajaku menunaikan fardu mandi, boleh sah. Atau nawaitu ada al gusli, sahajaku menunaikan mandi, iya jua boleh aja jua. Atau nawaitu fardal gusli, sahajaku mengerjakan fardu mandi, sah aja jua. Atau nawaitu wajibal gusli, sahajaku mandi wajib. Nah yang itu dah habis tuh mandinya niatnya itu aja, begitu junub sahajaku mandi wajib karena Allah Ta'ala, habis dah. Haid sahajaku mandi wajib karena Allah Ta'ala, iya. Mandi wiladah sahajaku mandi wajib, iya sudah. Nyaman kalau nyaman. Atau nawaitu guslal mafrudha, sahajaku mandi yang difardukan. Atau nawaitul guslal wajib, sahajaku mandi yang wajib. Banyak ya lah niatnya lah, terserah pilih gitu mana kah. Cuma menurut ulun nang nyaman sahajaku mandi wajib bisa itu kan nyaman kan. Itu aja kalau itu aja kan sudah. Mandi haid sahajaku mandi wajib karena Allah Ta'ala, mandi nifas sahajaku mandi wajib karena Allah Ta'ala, mandi haid sahajaku mandi wajib karena Allah Ta'ala, mandi wiladah sahajaku mandi wajib karena Allah Ta'ala. Beres sudah. Nyamannya orang mengaji bang lalu nyaman tahu kedua ngalih-ngalih ini nampak nyakada mengaji lalu macam-macam di buku nawaitu rab'al hadasil akbari fardan lillahi ta'ala, pahanya mampal sahajaku mengangkatkan hadas besar fardu atasku karena Allah Ta'ala. Mau panjangnya kena tuh haid mandi junub bahasa ulang nawaitu rab'al haidi, sahajaku mengangkatkan hadas haid fardu atasku karena Allah Ta'ala. Kena sebuting bulang tunggal butingan kenapa nya kata ngaji. Coba mau ngaji nyaman jangan mutinggin nawaitu guslal wajib lillahi ta'ala, sahajaku mandi wajib karena Allah Ta'ala. Beres ya Allah. Jadi nyata biar nyaman mengaji pada kada. Atau nawaitul ghusla lis-shalah, sahajaku mandi karena sembahyang. Atau nawaitu taharati lis-shalah, sahajaku bersuci karena sembahyang. Atau nawaitu taharatal wajibah, sahajaku bersuci yang wajib. Atau nawaitu rab'al hadasi, sahajaku mengangkat hadas besar maksudnya. Dan jikalau dengan itlak sekalipun dari karena mengangkatkan yang mutlak itu melazimkan mengangkatkan yang muqayyad, karena mengangkatkan mahiyah melazimkan tiap-tiap satu daripada suku-sukunya. Taruh sejak. Atau nawaitu taharata anil hadas, sahajaku bersuci daripada hadas. Atau nawaitu rab'al hadasil akbar, sahajaku mengangkatkan hadas besar. Nah ini nang rajin dilajarkan di sekolahan.
atau nawaitu raf'al hadasi an jami'il badani. Nah, ngalih lagi ini nih. Sahajaku mengangkatkan hadas daripada sekalian badan, maka salah satu daripada segala niat yang tersebut itu memadai. Ambil nang salah satu nang banyak tadi namanakah itu sudah sah. Dan jikalau dengan bahasa lainnya daripada bahasa Arab, walau kada bahasa Arab kada apa-apa, asal niat di hati sahaja komandi wajib dan nang lain-lain tadi ti asal itu kada bahasa Arab kada apa-apa. Karena apabila berniatnya balong tuh bacaan niatnya aja nyar. Tetapi yang muqayyad seperti dua yang kemudian itu terabdal daripada yang mutlak. Inilah sekalian pada orang yang salim. Nah ini niat bagi orang yang salim. Nah apa arti salim? Arti salim itu selamat, sehat, kada berisi penyakit. Itu salim ngarannya. Selamat, sehat, kada berisi penyakit. Lamun orang itu berisi penyakit berarti kada salim. Adapun orang yang senantiasa berhadas seperti salisil baul. Di salisil baul ni kada tiis bakami mencerit terus setumat titik terdolo. Dan mustahadhah, orang mustahadhah ini kada sehat ngarnya, kada selamat. Apa mustahadhah? Orang nang keluar darah terus. Tapi ini bini-bini lah. Kalau tadi laki-laki mustahadhah, ini bini-bini keluar darah aja terus di hadapan mustahadhah ngarnya. Kada sehat tuh, penyakit tuh, tinggal melihat penyakitnya nampak itu aja. Ada kemungkinan mungkin ada penyakit biom kah atau kista lalu stres keluaran terus darah atau penyakit kanker serviks. Iyalah kanker serviks kan. Mau kalau tuh nang ulun dapat anu tuh keluhan tuh kanker serviks tuh kayak itu keluar darah terus, setumat keluar darah, setumat keluar darah. Nah tahu bawa ke dokter kadada, miom kadada, kista kadada, imbah itu kanker di rahim kadada dan sebagainya itu kadada sampai kanker serviks pun kadada juga. Kenapa yuk? Nah berarti bukan penyakit medis. Artinya yang tadi kan penyakit medis ngarannya. Mun kadada penyakit medis lalu bahasanya non medis. Bila kada penyakit medis, lalu macam-macam. Artinya nang kada medis tanya bisa kepohonan, bisa ketulangan. Nanti ketulangan itu maksudnya itu kualat, bisa kualat, orang bisa kualat gitu. Bisa kualat lawan laki. Maulah, mungkin mau kualat lawan laki. Enggak ada ikhlas terus melayani laki. Tiap kalian bergerunung, tiap kalian bergerunung, kada mau ikhlas. Kada paham je tuh kenapa kada mau ikhlas tuh. Bergerunung besesare kena laki. Pas tersambat laki nang kada kakaruan, nah itu. Kalau Mama ini umpamanya mau orang bini-bini ini mau bergerunung, pama itu umpama aja ya biasalah ya. Kalau biasalah kadang-kadang orang apa ya mungkin karena kawin terpaksa
nggak ada ngalih-ngalih karena kawin terpaksa. Ya intinya kawin karena kada suka, karena suka tuh kan, suka sama suka tuh kok ada mungkin nah lo bergerundung. Kalau ketulahan lawan laki mah bapak nggak bisa aja juga karena seher, kena guna-guna, kena santet dan sebagainya. Nah, itu ngarannya mustahadah. Baik medis ataupun non medis, bila nangkai itu harus obatin itu kasihan, jangan kada diobati. Ini mustahadah karena kada selamat ngarannya, kada selamat. Maka tiada memadai pada mandinya meniatkan mengangkat hadas atau bersuci pada hadas. Hendaklah berniat istibahati sholah atau mengharuskan sembahyang atau barang sebagainya daripada yang berkehendak kepada mandi. Bila orang mustahadah, ingat sebuting dalam niat jangan ada niat mengangkat hadas saja. Menang lain pada itu niatakan supaya boleh sembahyang, mandi wajib, itu boleh aja. Tapi bila sahajaku mengangkatkan hadas besar, kada sah. Kenapa? Kada tak angkat hadasnya, ini berhadas terus tuh. Kadang alih juga tinggal pokoknya jangan niat mengangkat hadas, bisa ada. Niat nang lain pada itu mandi wajib macam-macam nang di atas tadi sudah. Itu kalau orang mustahadah atau salisil baul. Bermula tiada memadai nawaitul ghusla. Kada cukup, kada sah kalau niatnya hanya mandi semata sahaja. Ku mandinya mandi apa? Ya kalau nah, supaya kita paham. Coba tadi. Kita ini ada dua hal yang harus kita bisa membedakan supaya kita memahami hukum Allah. Satu, ibadah. Dua, adat. Satu, adat. Arti adat ini memang sudah kebiasaan, bukan ibadah. Dua, ibadah. Ini kita bisa membedakan. Ini adat, ini ibadah. Kayak maulid tuh. Maulid tuh ibadah kah adat kah? Adat. Maulid itu adat. Perayaan maulid itu kan adat, budaya. Tapi di dalam adat itu ada ibadah, mengandung ibadah. Kalau kita padahkan maulid itu ibadah, itu harus ada tuntunannya. Bila ibadah itu ada tuntunan dari Rasulullah. Cara pelaksanaannya tuh ada tuntunannya. Ada ini kan ada tuntunan pelaksanaan tuh kan ada. Kenapa? Memang maulid Nabi itu bukan ibadah. Apa? Itu adat. Tapi di dalamnya lalu bid'ah ngarannya. Iya, bid'ah hasanah, bid'ah nang bagus. Di dalamnya ada sunnah Nabi. Nah itu aja. Mandi secara umum, mandi ini adat kada? Adat kada? Adat, kebiasaan aja. Orang kada Islam itu kan mandi. Orang Yahudi mandi, orang Nasrani mandi, Konghucu mandi, Katolik mandi, nang lain-lain mandi. Itu ngarannya adat. Itu adat ngarannya. Nah, adapun mandi junub ini ibadah. Lalu membedakan ini mandi adat, ini mandi ibadah, itu adalah niat. Ya, membedakan tuh. Ini mandi adat,
ini mandi ibadah. Apa yang membedakan? Yang membedakan itu niat. Bila kita berniat mandinya mengangkat mandi wajib, maka jadi ibadah. Padahal mandinya kok kurang lebih aja sama kita menyelam. Ini kan menyelam juga. Cuma begitu diniati itu jadi ibadah. Nah, lalu kadakawa hanya berniat mandi. Harus ditentukan, ini mandi adat ke apa mandi ibadah? Gitu toh. Bila kita buati mandi wajib, berarti ibadah. Bila kita buati mandi Jumat, ibadah sunat. Bila kita buati mandi hari raya, ibadah, tapi ibadahnya sunat. Gitu. Itu sama orang inilah hati-hatilah, itu salah memahami. Kena biar nih hati-hati banget bayi ini. Apa jar ada yang memadahkan songkom lawan orang tua, bertunduk lawan orang tua itu syirik sama lawan menyembah orang tua aja. Karena dahi ini kedu boleh dibongkokakan, disujudkan lawan manusia. Iya, ujar Rasulullah, seandainya manusia ini boleh sujud lawan manusia, boleh telah, maka aku perintahkan seorang istri itu sujud lawan suaminya, seandainya boleh. Nah, ingatakan, sujud itu ibadah ada. Sujud itu ibadah. Kita sembahyang sujud tuh bersengaja lah. Kita sujud tuh bersengaja lah, bersengaja karena ibadah. Nangaran sujud itu sengaja untuk sujud. Makanya kita telah sembahyang mun kadada mun taparaung kadada niat sujud, hati ini kadada niat sujud, cuma pas taparaung sesekali sujud kada boleh. Karena sujud itu bil qasdi secara sengaja. Dikasat bujur-bujur. Orang tuh songkam lawan kuitan kah, songkam lawan laki kah, tuh niat sujud lawan laki kah? Niat kita tuh sujud lawan kuitan kah, atau hanya sekadar menghormati kuitan kah? Kadang kalau kita niat sujud, nangaran sujud tuh kan menundukkan sujud kita ini kepada Allah, ba'astillah. Kadang kita niat hendak sujud lawan manusia tuh kadang adalah nih pian songgam bama songgam lawan laki, umpamanya nih bahwa songgam niat tuh menyembah laki leh. Kada ada kalau sujud lawan laki ini kada ada. Kenapa? Orang sujud itu harus sengaja sujud, diniatakan sujud lawan Allah. Ini kalau kita sengaja niat sujud lawan manusia itu nang haram. Itu nang haram. Adalah kita niat sujud. Ini umpama aja lah, ini umpama. Bini mencium batis laki, saking nih. Adalah niat sujud lawan laki. Kedada kalau niatnya itu hanya untuk berbakti lawan laki, menghormati laki aja. Sujudlah niat. Kada. Namun kan sujud itu berarti itu lain sujud. Itu lain sujud ngarannya. Itu mun lain sujud berarti kada haram. Berarti kada haram. Nah kena pian mendengar kena orang Wahabi kah apakah kada boleh jar songkam lawan kuitan, songkam lawan laki itu kada boleh karena menundukkan kepala kepada orang selain Allah. Haram hukumnya, bahkan ada yang memadahkan syirik, itu mengaradau. Fatwa mengaradau. Kadada orang niatan sujud lawan itu sama kita tulah. Orang memadahkan kita mencium batu kuburan, kita tuh kadang cium batu kuburan orang doleh itu orang. Itu dipadahkannya menyembah li. Aneh juga takuni orangnya itu menyembah kakanda kah?
Orang ada niatan di hati itu menyembah itu ada. Ini hati-hati kita nih, hati-hati bahasa orang ini hati-hati mendengar ceramah-ceramah nang datangnya daripada orang-orang Wahabi. Ini orang Wahabi ini, makanya orang Wahabi kada maunya ujarnya haram, sungkam lawan laki haram, sungkam lawan ibu itu haram, karena menundukkan kepala kepada orang selain kepada Allah. Sujud jadinya kita bang boleh cium batis bang, bolehlah mencium batis, bolehlah bini mencium batis laki, hendak minta ridho dia, minta ridho apa? Ya minta ridho dia bang, bolehlah. Kalau selama itu kada pernah sahabat Nabi ulun kada ingat ngarannya mencium batis Nabi itu pernah, tapi ditegur Nabi, bukan berarti tapi Nabi kada sarik jangan lagi je Nabi. Ya nang hadis itu seandainya boleh manusia ini boleh sujud kepada manusia, maka aku perintahkan seorang istri sujud kepada suami. Seandainya boleh, berarti kata boleh dengan niatan sujud. Nah lalu umpamanya, ini umpama aja seorang bini mencium batis laki sebagai tanda hormat, tanda bakti, tanda itu bolehlah. Kita dah bolehlah, boleh aja. Cuma asa jangan niatan sujud, jangan niatan sujud. Nang kedua kita pahami pulang, apakah itu sebagai bukti seorang istri bakti kepada laki? Kada jua. Pian mencium batis laki itu sebagai bukti bakti lawan laki? Kada jua. Kita tahu. Mengalihnya pang jadi jadi bibinian sedikit-sedikit kena berdosa jadi lawan laki. Nya sama aja pian, laki itu pun sedikit-sedikit berdosa juga. Ulun paling ini nah, tadi kalau bini-bini melayani laki itu hukumnya wajib. Laki-laki bang melayani bini bang wajib lah. Mun bini hendak laki kada boleh juga. Ini kita paling hukum lah. Tadi kan laki hendak, bini kada mau, haram kada boleh. Sekarang bini hendak, laki kada mau, berdosa lah laki berdosa, sama aja juga berdosa juga. Bahkan di dalam kitab mohon maaf, ini kayak tadi ulun paling, mohon maaf, ini aib sedikit tapi di kitab kayak itu bacaannya. Min aibin nikah, salah satu aib pernikahan, artinya boleh diantar bulik, hanya dibulikakan ke wadah orang tuanya boleh, hanya bahasa orang ini mahiwal itu boleh. Seandainya seorang istri itu punya zirihin karihah, bau buruk, boleh. Itu satu. Bini mempunyai, anggap mohon maaf, pian ngerti aja kalau lah mengeluarkan aroma busuk, bau buruk ya, boleh kakak. Yang bini-bini dulu lah, atau bini-bini bahasa dalam kitab indibab, bahasa indibab tuh kereda jalannya. Dalam ilmu kedokteran mungkin midas tertutup. Aib nih. Boleh kakan, boleh. Nah sama dibalik lalakian
nah lakian nih pulang bini-bini itu boleh aja mahiwal lawan laki boleh kakan kau udah orang tuanya amun inya napa amun inya karena penyakit lamah zakar mogok motor di tengah jalan bang biar gak bayar mana di padang mana di tengah sunyi mogok motor ditunggu leh sanggup garang nunggu paham ya lah nah itu ada kau nunggu jadi deh mana ini nah yuk boleh kakan boleh mahiwal boleh berdosa oh kada sama aja hukum Allah itu adil maksud dulu itu adil ini agan lelakian ini bini-bini nah maksudnya orang bini-bini ada durhaka lawan laki sebaliknya ada juga laki durhaka lawan bini gitu toh nang kisah ini kisah anu nih nang kisah apa tadi sujud kalau kisah sujud nih anu antara ibadah lawan kada ibadah bila kita nih bersujud sembahyang itu basilah ada coba kita nih sujud kah kada kah kita nih menjinguk duit gugur di lubang nih rumah lalu mau berjungging menjinguk sujud kah ada kan itu kamu sujud kejar kada jar aku menjinguk ini utas hilang ada nyamanan citunya mana emang dah akan haram ini jar sujud kepada selain Allah sembahyang kada aku kada sujud menjinguk utas hilang gugur kasatnya nambah sujud kada paham salah itu adat lawan ibadah itu membutuhkan kasat membutuhkan niat kalau adat ini kayak kita makan itu kada butuh niat gen kada apa-apa itu adat ngarannya habis jadi mau niat mandi aja semata niat mandi ya kada sah lah karena itu adat terbiasa sudah mandi lalu supaya jadi memang itu ibadah disambat mandi wajib mana lagi ya nah kemana tadi layo nah dan nawaitu toharah sahajaku bersuci karena mandi atau bersuci itu terkadang ada adat kada sah mun sahajaku bersuci aja ya kalau orang baudu orang basuh kami itu bersuci juga nah kadang-kadang batoharah itu adat juga adat kada orang basuh kami itu adat kada adat orang ada Islam kan basuh juga ya kalau karena itu adat bersalahan dengan wudu seperti yang terdahulu perkataannya atasnya pada tempatnya nah habis apabila berniatnya nah baik sesekali aja berniatnya pas banyu karena awak kita nang kana mana kata sarahai ini jangan tangan diculup ke kolam berniat sahaja ku mandi wajib karena Allah Ta'ala ya sudah ini banyu nah bokuboy pas banyu karena kepala berniat sahaja ku mandi wajib karena Allah Ta'ala pokoknya apabila kah nang bagian manakah awak kita ini karena banyu di saat awak karena banyu itulah kita berniat nang mandi tadi jangan sebelumnya itu kan dosa bagi nabian lama ambil banyu
nawaitu guslal wajib lillahi ta'ala, berniat langsung sahaja ku mandi wajib karena Allah ta'ala, pokoknya kada sah. Itu ngarannya baniat, kada niat ngarannya, itu ngarannya becita-cita. Ngaran niat itu baimbai lawan gawiannya. Kayak kita sembahyang tuh, Allahu Akbar. Namun tong Allahu Akbar di hati berniat aku sembahyang fardu ashar. Banyu karena muha berniat sahaja ku wudu karena Allah. Banyu karena kepala berniat sahaja ku mandi wajib karena Allah Ta'ala. Nah kalau wae gina ambil cibuk berniat sahaja ku mandi wajib karena Allah Ta'ala ku boy ara kada sah bian. Apa yuk jeraku 10 tahun deh kamu aku berumah tangga nangga itu aja jar mandi nah iya toh. Apa yuk sah lah, kada sah. Mun kada sah sembahyangnya sah lah, kada sah juga. Anaknya bang makanya belajar penting, belajar ini. Mun laki bini hendak belajar jangan ditangat. Ini mun belajar ilmu fardu ain nih kan, belajar fardu ain, fikih, tauhid, tasawuf, jangan ditangat. Bila inya ditangat, lajari seorang. Paham pian lah. Laki itu ayuha jangan dinya tangati ya ke pengajian kemana ka tangati ya. Pengajian mana aja tangati, tapi lajari seorang. Mulai awal tuh fikihnya, tauhidnya, tasawuf, kada bisa aku melajari jar. Mun kada bisa melajari, suruh tulak duit unjuki. Kada mun menangati. Ika menjadi mengaji, mun kada ku izin kan berdosa, jar nyawa nang berdosa kada melajari bini. Kita tuh asal ngatakan ilmunya fardu ain. Mun ilmunya kada fardu ain, ilmunya fardu kifayah, contoh mahadiri tablik akbar. Kada kakaruan tamboh dijual itu tuh. Nah itu ayuha, ada usaha turun gin menang-menang munyara tuh aja laki ada usaha gin itu tuh kada fardu ain jua. Nah lagi paham aja jua mengada fardu ain tuh kada usah dihimati gin. Baik mah nyenangkan laki. Habis kemudian syahdan ila akhirih wallahu a'lam bissawab. Gitu aja tuh. Silakan ada pertanyaan di luar masalah boleh. Adakah? Siapa? Innalillah aja. Apabila meninggal. Oh. Di mana kubur? Pada kubur sana. Oh, di Padang. Oh, hari apa meninggalnya? Oh. Salasiah binti jamaah kita ada yang meninggal dunia, minta maaf nah kada tahu kada diabari. Meninggal dunianya pada hari Rabu tadi yang bernama Salasiah. Pertama mungkin kalau nya kada sampat berilaan kita maafakan, kita rela aja, kita ridhoi. Kemudian yang kedua insyaallah setelah habis ada yang bertakun kita bertahlil. Silakan dulu sebelum bertahlil ada yang bertakun silakan. Silakan. Kita udah bila berselaman yang bukan muhrim tuh ada beritanya. Iya. Tapi kalau misalnya orang kita hormati kayak laki-laki kita naik ibarat ketua atau guru yang
siapa? Di secara umum mungkin lah istilahnya musafaha bi ghairi mahramin haramun. Menurut kebanyakan para ulama fikih, bersalaman kepada orang yang bukan mahram itu adalah diharamkan. Orang bukan mahram itu berarti orang nang halal nikah. Nah tergantung memarina ini halal nikah ada. Mun kada halal nikah berarti mahram boleh. Ini orang nang kita itu boleh nikah kepada laki-laki itu, maka sepupu kan boleh nikah. Memarina sepupu boleh nikah, maka ngarannya itu adalah bukan mahram. Nah sehingga dalam kebanyakan pendapat ulama fikih, maka bersalaman dengan laki-laki bini-bini yang bukan mahram itu hukumnya haram. Tetap hukumnya haram dulu. Nah, lalu ada ulama fikih menelaah kenapa garang diharam makan. Kan gitu tuh. Kenapa garang mati diharam makan? Nah, mati diharam makan itu adalah muzinatus syahwat karena bisa menimbulkan syahwat. Kalau kada timbul syahwatnya Pak, ya kan gitu tuh, kada ada apa-apa biasa, apalagi ini ya kada ada apa dah. Masalah umpama si fulan laki-laki bersalaman dengan bini-bini tuha umur dia tuha lah, kada muzinatus syahwat lagi, biar dibingkingin nang gaya apa aja tetap aja kada naksir. Gaya apa aja bingking tetap kada naksir. Ya kalau normalnya toh halus, kenapa alasannya haram? Kan gitu. Hukum itu kan hukum itu bahasa kaidah usul fikih biwujudi illatihi, ada alasannya dulu. Kalau alasannya ada man wa ada wujudan wa adaman, ada dan tiada hukum itu tergantung alasan. Kalau ada syahwatnya ini haram karena muzinatus syahwat. Mun kada bersyahwat itu tidak apa-apa. Ini orang tua apa, Mbak? Nah lalu menurut kaidah fikih inilah yang banyak dipakai oleh para ulama. Mun kada muzinatus syahwat, ada ulama yang membolehkan karena ilat alasan hukumnya tuh kada ada. Nah adalah dulu muzinatus syahwat punya kada ajar kada ada apa-apa ajar. Nah itu biasa. Makanya ada ulama pikir bolehlah ini, tergantung aja menimbulkan syahwat kah, taksiran kah atau apa. Kada apa biasa. Paling ada rasa, mungkin bahasa orang ini rasa kayak umpama mohon maaf seorang guru murid bersalaman nang kelas 6 toh, balik sudahnya toh halat kada lo gurunya nih bersalaman nya karena guru ini kan penyayang lawan murid atau apa, adalah syahwat wallahu alam tuh. Mun ada syahwat juga bawa ke psikiater bener ya. Ya kalau gitu. Nah lalu oleh sebagian ulama karena kada muzinatus syahwat ini, lalu sebagian ulama contohnya tadi murid lawan guru tadi itu boleh kada apa. Silakan ada lagi. Ada di sebelah kanan. Kita Rajab kada? Apa kita mahal kan? Berapa hari lagi Rajab masuk? Oh, minggu dua aja nah kita bandera. Hanya insyaallah kita awalan, tapi minggu dua aja lah kita bandir. Kita batahal yang dulu nah.
kita hadiahkan untuk almarhumah Salaziah binti Ahmad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad, lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad, lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad, lam yakul lahu kufuwan ahad. La ilaha illallah wallahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbil falaq min syarri ma khalaq wa min syarri ghasiqin idza waqab wa min syarri nafasati fil 'uqad wa min syarri hasidin idza hasad. La ilaha illallah wallahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbin nas malikin nas ilahin nas min syarril waswasil khannas alladzi yuwaswisu fi sudurin nas minal jannati wan nas. La ilaha illallah wallahu akbar walillahil hamd. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Afdalu dzikri la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Illallah, la ilaha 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 illallah. Ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Allah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah wa sayyidina Muhammadur Rasulullah. Allahumma salli ala Muhammad, Allahumma salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad, Allahumma salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad, ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Subhanallah wa bihamdihi, subhanallahil azim, subhanallah wa bihamdihi, subhanallahil azim, subhanallah wa bihamdihi, subhanallahil azim. Allah bihamdihi, subhanallahil azim, subhanallah wa bihamdihi, subhanallahil azim, subhanallah wa bihamdihi, subhanallahil azim, subhanallah wa bihamdihi, subhanallahil azim. Allahumma salli ala habibika sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim ajma'in. Al-Fatihah lirisalah Salaziah binti Ahmad. Bismillah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammad. Allahumma anfa'na wanfa'na bima 'allamtana 'allimna yanfa'una wa zidna 'ilman 'ala kulli a'udzu billahi min al-yamn. Allahumma balligh wa awsil sawaba ma qara'na wa natalawna min al-Qur'anil 'azim. Min qawli la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah wa sabbahna min qawli subhanallah bihamdi subhanallahil 'azim. Wa sallayna 'ala an-nabi sallallahu alaihi wa sallam bi judika wa karamika ba'da qabulin fadli wal ihsan wal
Salasiyah binti Ahmad Muhammad ja'alhu ma'usumah mabay Allahumma firlaha warhamu afiya wa'afan waqim nuzul wasim adkhal wa jalil jannata maswa Allahumma anjil ala qabri wa rahmah wa ni'ma wa syama nur wa bihjata wa surur sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam alhamdulillahi rabbil alamin taqabbalallah